Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon kan Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos maray na hapon po sa inyong mga tugang. Luhod tabi para sa pagpamibi kan orasyo emperata. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai mi nasabotan, asin nautob, an sa imong kabotan, at amanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mo mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mi na an padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos sa labilabing pag-init kan kinaban. Huli kay ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan as ang iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika, mamumoton na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran, kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, sa mong mga namomotan, asin mga pagrugari, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi.
Ngunyan, iyo po an ikaanom na Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Isabay niya to sa misang ngunyan ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat, dulot kan Kamalig Sales Hardware, Michelle Morillo and Family, Dominic Barameda, Medalla Family, Lorna Soler Lunas, Con Soto and Family. Thanksgiving for good luck and to have a positive board exam result tomorrow, dulot ni Ruby Joy Magas. Thanksgiving for all the blessings received, dulot ni Grace Rio Frio. Special intention, to pass the nursing licensure examination, dulot kan Rivera Family. For safe trip of DWCL HM students, dulot kan Carrascal Family. To pass the nursing board exam, dulot Nina Suarez Renelia SJ, Maria Nessa Serio, Giselle Moralde. For complete healing of Jeanette Medalla, dulot kan Medalla Family. Para sa kapahingaluan kan kalag kan mga minasunod, Kikoleto asin Vitalina, dulot kan Maranyo Family. Ki Hermogenes, dulot kan Mirabel Family. Ki Elisay asin Pio, dulot ni Imelda Descarga. Ki Vicente, dulot kan Lozano Family. Ki Jose, Jacinto asin George, dulot kan Brimon Family. Ki Zenobia, and for the death anniversary of Jose, dulot kan Villamor Family. Ki Maria Correa, asin Domingo, dulot ni Bea and Ariola Family. Ki Caridad, dulot kan Avila Family. Asin para sa kalag ni Anastasia, dulot ni Elizabeth Musa. Banwaan ni Diyos, matindong na tabian ka, boss. Sa ngaran ka namasin, kadaki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro ka ng Espiritu Santo, mapasindo ka, boss. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indo ka, boss, mga tugang. Marahay na hapon man po, Padre. Akuntaan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka, boss, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Mahirap malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
sa mong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa ako, ka naman, kayati kami. Ikasalan, banal, ikasalan, kagurangan, ikasalan, karangan. Yesu Kristo, kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamulawayan kan Diyos Ama. Mabibi kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maigot na katigayunan, kining mga aldaw ning kaugmahan na sa mong ginigibo, sa kaumawan, kan kagurang na nabuhay liwat, tanganing an sa mong binabalikan na pagrumdom, sa gibo danay niya mong rimposon. Uli kay Yesu Kristo ang kagurang na niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Ang gibo kan mga apostoles, minapahayag kan luway-luway na pagtalubo kan simbahan, poon sa Jerusalem, sagkod sa Roma. Sa babasahon, mahihinanyog niya to ang pag-ako kan simbahan sa mga hentil na maging Kristiyano. Sinda nag-ako man kan balaog kan Espiritu. Ini nagpapasabot sa to na ang pagkamuot nin Diyos, mayo nin pinapalaen. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kan malaog na si Pedro, sinabat siya ni Cornelio. Naglukmo ini sa pamitisan niya as sinaglaob. Alagad, binangon siya ni Pedro asin sinabihan, "Magtindog ka, ako tawo man." Si Pedro nagbuka kan nguso, nagsabi, "Sa totoo, nasasabutan ko na mayo ning pinapalain ng Diyos, kundi sa gabos na nasyon, an may pagkatako sa iya, asin nagigibo din kasuripotan, inaako niya." Nagtataram pa si Pedro kan mga bagay na ini, nagtugdo ng Espiritu Santo sa gabos na nagdadangog sa tataramon. Haros nawara sa diri ang mga may pagtubod na sirkunsiso na nakaiiba kay Pedro. Huli tasagkod sa mga hintil, ang balaog kang Espiritu Santo, ibinubo. Tananadangog ninda sa indang mga nagtataram sa manlain-lain at taramon, asin nagpapamuraway sa Diyos. Dangan nagpahayag si Pedro, "May nakakaulang kan tubig na dai mabunyagan ining mga nag-ako kang Espiritu Santo siring sa to." Nagbuot siya na bunyagan sinda sa ngaran ni Yesu Kristo. Dangan hinagad sa iya na makidago sa inda na nagkapirang aldaw. Antataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Sa gabos na mga banwaan, ipinapahayag kang kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Sa gabos ng mga banwaan, ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Mag-awit sa kagurangnanin bagong awit, hulita nagibo siya nin mga ngangalasan, nanligtas para sa iya ang too niya, asinan banal niyang takyag. Sa gabos ng mga banwaan, ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Ipinamidbid kang kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa mga mata nin mga nasyon, inihayag ang sa iyang kasuripotan, ginigurumdum niya ang sa iyang pagkaherap asin ang sa iyang katotoohan sa harong nin Israel. Sa gabos ng mga banwaan, ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Nahiling kang gabos na puro kang daga ang pagliligtas kan satong Diyos. Nagpapataratara sa kagurangnan bilog na daga. Nagbulwang ning kaugmahan, magkurahaw asin magtugtog. Sa gabos ng mga banwaan, ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas. Minamawot niya to agabos ang buhay na makahulugan. Ini makukuan niya to kung ang Diyos nag-eerok sa satong buhay. Ang Diyos pagkamuot. Asin ang pagkamuot sana nagikan sa Diyos ang nakakatao nin tunay na kahulugan kan buhay.
Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga namumutan, magkaminrootan man kita, hulitaan pagkamuot gikan sa Diyos. An si isay man na namumuot, pinaging aki kang Diyos, asin nakakamidbid sa Diyos. Anda inamumuot, daikan Diyos, taan Diyos pagkamuot. Digdi ipinahiling an pagkamuot kan Diyos sa to, sinugo kan Diyos ang bugtong niyang aki sa kinaban. Tanganing mabuhay kita huli sa iya. Yaon digdi ang pagkamuot, bako na kita namutan, taan Diyos. Huli ta siya, namutan niya kita, asin sinugo niya, ang sa iyang aki, bilang paomay buot laban sa satong mga kasalan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Tindog tabi para sa pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo susuki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulo, siring na namutan ako kanama, kamuman namutan ko. Magdagos kamo sa sakuyang pagkamuot. Kuno tubon indo an sakong mga tugon, magdadagos kamo sa sakong pagkamuot. Siring sako na nagutob kan tugon kan sakong ama, asin nagdadago sa iyang pagkamot, ini isinasabi ko sa indo, tanganingan sa kuyang kaugmahan mapas sa indo, asinan sa inong kaugmahan mapano. Ini ang sa kuyang tugon, magkaminuotan kamo siring na namutan ko kamo. Urog kaining pagkamot mayo an si Isayman, daytayaan sa iyang kalag para sa iyang mangkatuod. Mangkatuod ko kamo, kung gibuhon indo at mga itinutugon ko sa indo. Day ko na kamo inaapod na mga surugoon, hulita day aram kan surugoon, kung ano ang ginigibo kan sa iyang kagurangnan. Inapod ko kamong katuod, hulitan gabos na nadangog ko sa kong ama, ipinaaram ko sa indo. Bako kamo ang nagpili sa ko, kundi ako ang nagpili sa indo. Asin itinalaga ko kamo na maglakaw asin magbunga. Asin ang bunga nindo magpadagos. Tanganing ananuman hagado nindo sa ama sa ngaran ko, itaunya sa indo. Uya ang tugon ko sa indo, magkaminuruotan kamo. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Nasa ikaanom kitang Domingo, kaining panahon kan Paskwa, asin padagos pa man giraray an sa tuyang pagurup-hurup sa realidad kan resurrection, asin kung ano talaga, kung ano ang but sabihon kaini sa satuyang buhay bilang mga Kristiyano. Sabi kan sarong autor sa lingwahe da kan mga Italiano, igwang ekspresyon na siring kaini, amore divino. Asin pwedeng masabutan ang ekspresyon na ini sa duwang paagi. It could be understood as love of God, amore divino, or love of wine, amore di vino. Kaya daa, kung muya mong kalwagan ang sarong tawo na in lavon, haputon mo daa, do you love your sweetheart with the love of God or of love of wine? By love of God, we mean genuine, disinterested love. And by love of wine, they mean love that is driven by pleasure-seeking and self-interest.
Malinaw sa mga pagbasa na ang tema na pinaglalatag sa satuya tanganing paghurup-hurupan, iyo ang tema kan pagkamot, or to be more precise, amore divino, the love of God. Bilang sarong banwaan na Kristiyano na nabilog huli sa misteryo Pascual de Jesucristo, pinagpuproklaman niya to si Jesus na iyuan pagkamot kang mahal na Diyos na nanitawo. Sa madaling sabi, namumut sa satuya ang Diyos sa paagi nin puso nin tawo. As pininapahiling sa satuya kung papaano mamuot. Malangani duman sa dokumento na inaapod na Gaudium et Spes, paragraph 22, kanikaduwang Konsilyo Vaticano, makukuan niya to ang mga magagayo na tataramo na ini. For by his incarnation, he, the Son of God, has in a certain way united himself with each of us. He worked with human hands, he thought with a human mind, he acted with a human will, and with a human heart he loved. Born of the Virgin Mary, he has truly been made one of us, like to us in all things, except sin. Ang konsekwensya kaining pagkanitawo kan Diyos na pagkamot, iyo na nasasatuya, ang pagkamot na yan dapat maging marka kan satuyang pagiging tunay na Kristiyano. Pinagtataram ni San Pablo na ang pagkamot paano kan Diyos ibinuhos sa satuyang mga puso sa paagi kang Espiritu Santo. Na itinaw sa tuya tanganing tawan kita nin capacity, kakayanan, na maging mga instrumento nin karahayan. Nadangog niya to sa enot na pagbasa kung papaano si San Pedro namangha sa paghiro kang Espiritu Santo sa buhay kay ito ni Cornelio asin kan sa iyang familia. Ining si Cornelio asin sa iyang mga familia, sa iyang familia, mga hentil ini. But sabihon, bako sindang mga Hudiyo, mga bago sindang inako duman sa Kristiyanong komunidad. Asin iyo ini ang susi, ang liyabe sa paghiling niya to sa karahayan. Na ang mahal na Diyos, tinauan kitang mga binunyagan, nin abilidad na magkooperar sa iyang grasya, sa iyang espiritu mismo, asin magibo nin karahayan. Kaya sinabi ni Kristo sa Ebanghelyo ngunya na aldaw, magdanay kamo sa sakuyang pagkamot. But sabihin magpadagos, you continue. Asin magdadanay kamo sa pagkamot ko kung uutubonindo an sakuyang mga tugod. Medyo makalibong. Ining nagdadanay sa pagkamuot na konsepto kan sa tuyang kagurangnan, garibaga ideal na maray, magayon halangkaw, mantang itong magsunod kan tugon, konkretong maray, mga rules, mga regulations, mga restrictions, mga obligations. Pero anbut sabihon digdi ni Jesucristo na mga tugon, bako so anom nagatos may 13 na rules and regulations kan mga Hudiyo. Kundi anbut sabihon ni Jesucristo digdi, iyuso sa iyang tugon, so pinakaurog sa gabos na tugon. Ang tugon na mamot sa Diyos, sa bilog niya tong puso, kalag asin kusog, asin mamot man sa satuyang kapwa, siring sa pagkamuot niya. Sa giraray, magayon so sinabi kan sarong autor, we often keep love airy, linking it to emotions, feelings, superficial beauty. Jesus is talking about something deeper, fuller, concrete. It is loving and serving even those whom we find difficult to love. Binabalik da kita duman sa Last Supper. Kang Last Supper baga, anong ginibo ni Jesucristo? Hinubaan sa iyang alikboy, dangan nagkuanin tubig.
asin hinugasan su mga bitis kan sa iyang mga disipulos. Sabi ni Jesucristo, do this in memory of me. Concrete care to others in need, patience with those who are difficult, holding back judgment when we are provoked, forgiving enemies, seeing others as neighbors. Mangyayari daan mga bagay na ini if we allow ourselves to be loved by God. First, if you remain in my love, sabi ni Jesucristo, if you love as I have loved you. So ining commandment pala na ini, ining pagsugo na ini, nagiging bagang container kan sa tuyang mga pagkamuot. Iyo ini ang nagtatao din forma sa satuyang pagkamuot. Iyo yaon pa ano so awareness na kay puha nagibuhon inininhuli ta pinagtataraman kita ni Kristo na mamuot. Pero igwa pa daw na ibang mas hararom na rason kung nyata takaypuhan niya to ining gibuhon. Igwa. Girumdumon niya to na kita pinaglalang, pinagkrear, base sa imahen kan Diyos. Asin sabi ni San Juan, ang Diyos pagkamuot. Kaya kinakaipuhan man kita na maghera sa siring na pagkamuot, iyo inipano ang pinakakongkretong paagi, tanganing mapahiling niya to na kita linalang sa imahen kang Diyos. Because when we love, we are truly being like God. Nagigitang siring sa Diyos pag kita na namumuot. When we love one another, we are also extending God's kingdom. When we express this love, we testify that the Spirit of God really dwells within us. Bilang pagsugo kan sa tuyang kagurang na namamot, di kitang ibang option kundi ang kamutan an sa tuyang kapwa. Ang rason kay ni simple man lang. Kita paano mismo mga produkto nin pagkamuot. And this love flows from God to Christ and from Christ to us. It also flows from God to our parents and from our parents to us. Kaya nga ni sabi ni Jesucristo na siring nan ama namot sako, ako man namuot sa saindo. Kaya wala kitang rason na daiiheras ang pagkamot na ini. Day dapat nga to na maputol ang pag-agos kan pagkamot na ini. Sarong pagkamuot na tataong magsakripisyo para sa iba. Magayon so sinabi ni Mother Teresa. Sabi ni Mother Teresa, the only failure is when you fail, you refuse to get up again and carry on the one important message that the world must learn. That God loves His people. Namumuot ang Diyos sa satuya. Kaya kita man, magpapadagos, maski na nga ni minsan dipisilon asin mapagal, namamuot. So agado niya to sa Santa Misang ini, nalugod ang Diyos, ang satuyang mamumuto na Ama, Neyo, ang pagkamuot mismo, matabangan kita na madlinigan asin magdayupot sa satuyang pagkamot sa iya asin sa satuya manakapwa. Tanganing kita man mamot na wagas asin ding inahagad na balos, siring sa pagkamot kang mahal na Diyos sa satuya. Amen. Matindog puan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan sa tuyang pagtubod, kita ka, boss, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kanlangit asin daga, asin Keso Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, uminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan,
Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Dios ang mga makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawa din mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat ning laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ulita kita, pamilya kan Diyos, di kita makakasabi na namumutan tan Diyos kung nauungis kita sa kapwa, mamibi kita nan sa tuyang pagkamot sa iya maging labi pa sa tataramon sana, asin magiya sa tuyang pag-uugali, an sa tuyang simbag, kagurang nani na nyuga, an sa mong pamibi. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin an mga namamayo kan simbahan, magin udok sa buot, asin matinao sa pagkamuot ninda, sa saindang aripumpon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Diyos, mamidbid, asin mamatean kan mga dai nagtutubod sa iya, huli kan pagkaminootan nin mga Kristiyano, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mag-aragom, magin maimbod, asin dayupot sa saindang pagkaminootan, siring na sinda magsaksi sa saindang Kristiyanong pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, maranga sa saindang mga pagsubok, huli kan pagtubod, asin pagkamuot in mga Kristiyano, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan na naging niya tong kasumaro sa buhay na ining, mag-ugma sa nagdadanay na katuninongan sa kahadayaan kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, hinanyugaan sa muyang pamibi, asin panuaan sa muyang puso kan sa imong pagkamot, tanganing padagos kaming mabuhay susog sa nakakagaya sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi ka mga tugang tanganingan sako asinan sa idong atang makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Atang sa imo mga kamot, para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan magsakat lugod pasiring sa imo, an sa mumang pamibi, kay bakan mga pagdulot din mga ostya, tanganing kaming lininigan kan sa imong kamurawayan, lugod mandam, kan mga sakramento ni dakulang kabanalan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat batano sa sinakakaligtas, na ikakagurang na ni pagrukiyaw sa gabos na panahon, at ang ani mas mamuraway na erubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Huli ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinisikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay ibinalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga lagitno na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Ang kagurangan, Diyos di mga
Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin pagpasalamat pinakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, idi pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagot na ikaw. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis tin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na manggadan, dangan nakuha sinda sa liwadag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiban ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siringman, huli sa akimong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasarukan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kang Diyos no nakaugalian na ngahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan mugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Asinan kapangyarihan, siringan at kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, iga nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itirato ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya patunino asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magdaram ka sana, asin sa kong kalag, maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan na sinding kasagkoran, ika na nagandam sa mo para sa buhay na ding kasagkoran sa pagkabuhay liwat ni Kristo, padakula sa samoan bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panua, an sa mong mga puso kan kusog di nakakaligtas nakakanon. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi para sa magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 33,967 pesos and 40 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot 3,341 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po 5,668 pesos and 5 centavos para po ini sa tada. Nagpuuna po kan Biyernes, ang misa novenario para kay Our Lady of China. Sagkod po ini sa Mayo 11 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa mga mawot po, maging novena mass sponsor, magpalista na lang po sa opisina. Siring man, iniimbitaran man po ang gabos na magdalan kan Horoan a Bicol Musical. Base po ini sa obra ni Mr. Abdon Balde Jr., ang istorya kan 8 milagro ni Nuestra Señora de Salvacion. Ini po gigibuhon sa Ibalong Centrum for Recreation, Legazpi City, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang tickets po available sa opisina kan parokya. Sa Mayo 6, sagkod 8, aldaw ng Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po kitrido Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niyatong girumdumon. Maut man po pasalamatan ang nag-donate kanakaaging semana. Tulong anonymous na tig 1,000 pesos. Tulong tig 500 pesos, sarong 400 pesos, duwang tig 300 pesos, asin sarong anonymous 200 pesos. Jackie Avengoza, 900 pesos. Liza Anyon and family, 300 pesos. Dios mabalos po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa pagbendisyon. Ang Diyos na hulikan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, nagpakani kong magwaras sa Indo kan karahayan in pagtubos asin pagampon, magwaras sa Indo na magugma sa sayang bendisyon. Amen. Amen. Asin huli ta siya nagtubos, nagkamit kamo kan balawg nin danay na katalingkasan, asin huli ta siya nagwawaras, magkaniyo kamo mangisumaro sa ding sagkod na pamana. Amen. Asin sa pagtubod sa iya kamo binuhay liwat sa bunyag, sa matanos na pagkabuhay ngunyan kamo papagkanigoon na iayon sa lagitno na erokan. Amen. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ayot ihayag mo rin siya, akatingin bunyan awitan siya. Paglinigtas ng Diyos sa tagos ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at halat siya'y
afternoon po.